9 томов из 66 так называемого дела Краяна успела зачитать прокуратура на очередном судебном заседании. До начала процедуры, которая заняла 6 часов, стороны согласились вести заседание без онлайн-трансляции. По техническим причинам она возобновится на этапе судебных дебатов. Пока же из 9 зачитанных томов, говорят прокуроры, прослеживается создание подставной фирмы. Она лишь звено в сделке города и продавца здания. Ми сьогодні навели суду ту інформацію, ті фактичні дані про створення Development Elite, який створювався в акурат під час, в акурат перед тим, як запропонувати це приміщення для продажу або купівлі Одеській міській раді. Про те, як дивним чином Development LP то входив до учасників Development Elite, вносячи до статутного фонду приміщення, яке оцінили чомусь на власний розсуд, 374 мільйони гривень, то вихід цього підприємства з учасників Development Elite. Кроме того, прокуратура хочет допросить в зале суда еще 109 свидетелей. Вот только приступить к этому можно будет после зачитывания всех томов дела, которых осталось 57. По подсчетам прокуратуры на это уйдет примерно 4 заседания.